Good morning, kids. Good morning. How are you? Hope you all are doing good. So, kids, come and sit in front of the screen first. We'll start our class with welcome song. Okay, let's start. We welcome you to school today. School today. School today. We welcome you to school today. Please come and play. We are glad to have you here today. Here today. Here today. We are glad to have you here today. Yes, it's a special day. Welcome, everyone. Welcome to this new and beautiful day. Now, kids will sing God's love. Okay, so all of you have to sing along with mom. Start. God's love, it's so wonderful. God's love, it's so wonderful. God's love, it's so wonderful. So wonderful love. So wonderful love. So high, we can't get over it. So high, we can't get over it. So deep, we can't get under it. So deep, we can't get under it. So wide, we can't get around it. So wide, we can't get around it. So wonderful love. So wonderful love. All right. Now, kids, let's talk about the day and the date. So today, the date is 5th August 2021. What is the date today? Date today, 5th August 2021. And the day is Thursday. The day is Thursday. Yes. So I had told you that August is going on. कौन सा मंथ चल रहा है अभी? August. And what is special about August? August के बारे में something special is there. Anyone knows? August में क्या आता है? Yes, in the month of August, 15th August. Have you ever heard about 15th August? Independence Day is about to come on 15th August. Okay, 15th August, we are celebrating Independence Day. Independence Day मतलब जिस दिन इंडिया फ्री हुआ था, इंडिपेंडेंट हुआ था, आजाद हुआ था. ठीक है, पहले इंडिया में ब्रिटिशर्स रूल करते थे, तो जब जिस दिन इंडिया आजाद हुआ, दैट डे वी सेलिब्रेट एज इंडिपेंडेंस डे. ठीक है, सो इंडिपेंडेंस डे कब सेलिब्रेट होता है? ऑन 15th of August. All right. So, kids, now let's move further. So, tell me how many days are there in a week? एक वीक में कितने डेज होते हैं? There are 7 days in a week. Okay, let's say it together. Monday, say Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Sunday is a holiday. Okay, now kids, tell me how many months are there in a year? एक साल में कितने months होते हैं? There are 12 months in a year. एक साल में कितने months होते हैं? 12 months. Okay, so let's say the name of the months together. Start. January, February, March, April, say everyone, May, June, July, August, September, October, November, December. Yes, okay, very good kids. All right.
Chalo, now let's start our work. So, kids, come on, get your literacy skill book. Your literacy skill book and open page number 7575. Your literacy skill book, page number 7575. I'm writing the book name and the page number in the chat box. Page number 7575. Okay? Yes. So today we are going to learn yes and no. Yes and no. So everyone, first of all, pay attention here. What do you mean by YES? Yes. Yes means ha, and no means no, na. ठीक है? So there are some questions. जब हमसे कोई question पूछता है तो we have to give answer in yes or no. So here we are going to learn this. ठीक है? Yes means ha, and the meaning of no is na. ठीक है? So in your page number 75, first of all, write down today's date, 5/8/2021. Why we have written 8 here? Because August is the 8th month of a year. हमने जो जनवरी फरवरी पढ़ा ना, उसमें अगस्त 8 नंबर पर आता है. That's why we have written 8 here instead of August. ठीक है? So write down the date first. Write down the date, everyone. Okay. So everyone, देखो, first one is done for you. Come on, keep your finger over there and read it. Is THI is this a fish? जो पिक्चर दे रखी है, is this a fish? क्या ये fish है? तो हम क्या आंसर देंगे? Yes. This is a fish ना? तो जो चीज सही है उसके लिए हम yes लिखेंगे, and the thing which is wrong we write it no. Okay. Now move to next one. Keep your finger over there and read it. Is this a house? House. Is this a house? क्या ये house है? Is this a house? No, this is not a house. So no is already written over there. So आपके ये दो कर रखे. Now we start from here. ठीक है? अब हम start करेंगे. Come on, read. Look in your book. Keep your finger over there. Come on and read it. IS is THIS this. BALL ball. Come on, keep your finger over there. Is this a ball? ये क्या ball है? Yes or no? सही या गलत? Yes, it is a ball. So we have to write it yes here. YES. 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 Done?
The next one. Come on, read. Keep your finger over there and read it. I am looking at everyone. Chaitya, look in your book. Chalo. Is THI is this? A BOOK. Book. Is this a book? Is this a book? ये क्या book है? Yes or no? Yes, it is a book. So we have to write yes. Arav, pay attention. Okay. Chalo. The next one. Come on. Read the next one, everyone. David, pay attention. Read. Keep your finger over there below the line. Dhruv and Danvi, where are you? Come and sit in front of the screen. Yes. Okay. Chalo. Now, is this a COMPUTER? Computer. Is this a computer? क्या ये कंप्यूटर है? Yes or no? Yes. Yes, this is a computer. Next. Is this a boy? Boy. क्या ये boy है? Is this a boy? Yes or no? No, it's a teddy bear. So we have to write no here. No. No, it is a teddy bear. Yes means हाँ, no means नहीं. Now, the next one is THI is this a car? Is this a car? Is this a picture of a car? Yes, it is a car. So we have to write down YES. Yes. Okay. Now the next one. Is this a DOG? Dog. So is this a dog? Look at the picture. क्या ये dog है? No, it is not a dog. It's a rabbit. So we have to write down no. N-O. No. Okay. So in this way, you have to complete the page. Chalo. Now, get your Hindi copy. We are going to do चित्र देखकर अक्षर लिखो. Okay. So everyone write down today's date 5/8/2021. Okay. Write down today's date on the top left corner of the copy. तो बड़ी ई की मात्रा, जिस अक्षर में बड़ी ई की मात्रा लगेगी उसमें ई का साउंड आएगा. आपको बोलकर देखना है. त में लगाएंगे तो ती.
ओके, लाइक दिस। सो आज हम लिखेंगे चित्र देखकर शब्द लिखो। चलो लेट्स स्टार्ट। The first one is घड़ी. The first one is घड़ी. घड़ी. So घ और ड़ा में ड़ा को ड़ी बनाने के लिए ड़ा में बड़ी ई की मात्रा ड़ी. घड़ी. हम कभी घड़ी बोलते हैं क्या? घड़ी? नो, वी ऑलवेज से घड़ी, है ना. अगर ड़ी होता तो हम छोटी की लगाते, पर यहाँ पर तो ड़ी है, तो घड़ी. घड़ी. You have to write it 2 times. Ma'am is writing only 1 time, but you all have to write it 2 times. Ghadi. Gravel, if you have completed, no, you just write down in the rough copy or somewhere for practice. The next one is, what is this? चा बी. तो सबसे पहला अक्षर आ रहा है च. च को हमें चा बनाना है, तो च को चा बनाने के लिए आ की मात्रा है ना, ये बन गया चा. अब बी, तो बा को बी बनाने के लिए बड़ी की मात्रा, तो वो बन जाएगी बी. चाबी. आप जब बोलकर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि कौन से अक्षर में कौन सी मात्रा आ रही है. चा बी. चा बी. Number 3 is हाथी. हाथी. तो ह को हा बनाने के लिए हम लगाएंगे आ की मात्रा, और था को थी बनाने के लिए बड़ी ई की मात्रा. हा थी. हा थी. Now, number 4. पपीता. प पी ता. धीरे धीरे बोलो और देखो कौन सा अक्षर आ रहा है. पपीता में सबसे पहला अक्षर आ रहा है प. प फिर पी. तो वापस से हम प लिखेंगे और प को पी बनाएंगे. प पी और ता. ता को ता बनाएंगे. सो ता को ता बनाने के लिए आ की मात्रा प पी ता. बोलोगे आप, जब बोलकर लिखोगे तो आपको पता चलेगा. प पी ता. पपीता. बाकी घड़ी, चाबी, हाथी, पपीता. ओके, सो आई थिंक आपने ऊपर का तो लिख लिया होगा. एज आई डोंट हैव स्पेस हियर, सो आई एम इरेजिंग द फर्स्ट 2.
Number 5th is imli. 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 तो ई की मात्रा नहीं लगाएंगे क्योंकि ई तो खुद एक अक्षर है, ठीक है। ई की मात्रा हमने इसलिए नहीं लगाई क्योंकि ई तो खुद एक अक्षर है। ई म और ली, ला में बड़ी ई की मात्रा ली। ई म ली। आपको समझ में आया? आप कंफ्यूज मत होना, वाई मैम ने यहाँ पर ई की मात्रा नहीं लगाई क्योंकि ई तो खुद एक अक्षर है। ओके, ई म ली, ला को ली बनाने के लिए बड़ी ई की मात्रा। Number 6. ती, त, ली, ती। तो यहाँ पर हमको ता को ती बनाना है, तो ई बनाने के लिए छोटी ई की मात्रा ती, त, ली। ला को ली बनाने के लिए बड़ी ई की मात्रा, जो मात्रा को हम खींचते हैं उसमें हम बड़ी ई की मात्रा लगाते हैं। ती, त, ली, तितली। Okay, say and write. Number 7. What is this? म, छ, ली। तो क्या लिखेंगे? म, छ और ला को ली बनाएंगे, बड़ी ई की मात्रा। म, छ, ली, म, छ, ली। Ma'am is writing it one time, but you have to write all the words 2 times. यहाँ पर एक मार्जिन करना आप and write down one more time here. And the last one is तीर. The last one is तीर. ता को ती बनाने के लिए बड़ी ई की मात्रा ती, र, तीर, ती, र, तीर। ओके, इमली, तितली, मछली और तीर, तीर। ओके,